ydy ni wedi bod yn gweithio yn partneriaeth efo Rap Cymru ar y Caru Eich Dillad. A ydy ni wedi bod yn gweithio hefyd efo Eich Cymru, Bishop Foundation a Antirwain Fawr I cael nhw I ymuno efo bob dim da ni'n neud. So ydy ni wedi bod yn cael repair workshops I lawr yn Eich Cymru. Ydy ni wedi hel tua dau dinell o dillad. Ydy ni wedi cael workshops gwnio, workshops sut I altro a repairio pethau. A wedyn mae myfyrwyr I gyd wedi bod yn dod I fewn, nath nhw cyfrannu at live mannequins neu dynion pren. A nath nhw wneud tair outfit, a oedd nhw'n live mannequins yn Eich Cymru, yn siop Eich Cymru. A wedyn, da ni wedi bod round a mae lot o myfyrwyr a staff wedi cyfrannu, a mae'r cymuned yn really enjoyo cael y siop yma. A maen nhw'n gweld hyn yn really gwerthfawr I cydweithio efo prifysgol.